Un suave rumor de agua bajo la tenue luz de la luna envuelve el lago Edmund Water. El aire, cargado de humedad, parece exhalar un susurro gélido que penetra hasta los huesos. Una pequeña bruma se extiende como un velo fantasmal sobre la superficie, ocultando cualquier reflejo que pudiera dar indicio de la verdadera forma de aquel cuerpo de agua. El silencio, apenas interrumpido por alguna ráfaga de viento, da la impresión de que algo se arrastra alrededor, como si la muerte misma caminara en círculos alrededor del lago, vigilando sin descanso. La ciudad de Brujas duerme a lo lejos, sumida en un letargo que poco a poco va cediendo paso a los latidos aterrados de quien se atreve a deambular por esas riberas en la noche. La leyenda cuenta que las almas de amantes desafortunados eligieron este lago para sellar su destino, presas de la desesperación y de la tragedia que cubrió sus historias de amor prohibido. Se dice que la oscuridad les acogió cuando, sin hallar escape a su sufrimiento, se dejaron llevar por las aguas, en silencio, unidos de la mano, con la certeza de que jamás encontrarían la paz. Hoy en día, cuando la luna se alza en el cielo y la niebla cubre los rincones empedrados de la ciudad, algunas personas aseguran sentir pasos a su espalda, caricias heladas en el hombro, respiraciones entrecortadas en la penumbra. Nunca voltean rápido, siempre con un terror atenazando sus entrañas, pues temen encontrarse frente a esas apariciones con rostros difuminados y ojos que claman venganza. Dicen que aquella noche, hace siglos, una pareja se encontró a escondidas junto al lago. Sus familias estaban enfrentadas, y su amor imposible les obligaba a refugiarse en los recovecos más oscuros del paisaje. Sin embargo, el destino fue implacable. Ya fuese por un error de la fortuna o por la malicia de algún testigo resentido, aquella noche ambos fueron descubiertos. Las voces de la ciudadana que los vio se alzaron en un grito, y la guardia inició la persecución. No había salida posible. La pareja, arrinconada en la orilla, con los corazones palpitando de miedo y desesperación, miró la negra superficie del lago. Un silencio total cubrió el lugar, y sin siquiera pronunciar palabras, se tomaron de la mano. En un último abrazo, se sumergieron lentamente bajo las aguas, dejando en la quietud de la noche un eco de dolor que reverbera hasta nuestros días. Se dice que nadie encontró los cuerpos. El agua, implacable, reclamó a aquellas dos almas enamoradas para convertirlas en guardianas del lúgubre secreto que el lago escondía. Después de eso, extraños sucesos comenzaron a ocurrir alrededor de Edmund Water. Desapariciones repentinas de viajeros, gritos ahogados que parecían provenir del fondo, luces parpadeantes en la bruma, y susurros que helaban la sangre se convirtieron en la diabólica bienvenida para todo aquel que se atreviera a cruzar los puentes que rodean el lago. El temor empezó a extenderse por Brujas, y en cada callejón se murmuraba sobre la maldición que aquellas almas condenadas habrían arrojado sobre el lugar. Cada año, en la misma fecha de la tragedia, los habitantes de la ciudad evitan con fervor aproximarse a Edmund Water. Prefieren encerrarse en sus casas, atrancar puertas y ventanas, y rezar en voz baja para que las sombras del lago no llamen a su puerta. Quienes no acatan la advertencia aseguran que, entre la bruma, pueden ver siluetas danzando en la orilla, invocando nombres con un eco tan lento y distorsionado que eriza cada vello del cuerpo. Algunos describen cómo, en ese preciso momento, algo jadeante y sombrío se acerca, sus ojos inexistentes arden con un resentimiento infinito, y un hedor a ramas podridas y flores marchitas se extiende por doquier, volviendo irrespirable el aire. Una noche, un joven forastero decidido a descubrir la verdad tras la leyenda llegó a Brujas, atraído por la inquietante fascinación de conocer el misterio que envolvía a Edmund Water. Bajo la tenue luz de un farol, se acercó a un anciano que vendía bisutería en un puesto ubicado cerca de la plaza principal. Con voz temblorosa y ojos hundidos, el anciano le contó una versión aún más macabra de la historia. Afirmaba que no solo eran los amantes desafortunados quienes habitaban en aquel lago, sino que había algo más, una presencia oscura que había despertado de las mismas profundidades, hambrienta de alientos y de mentes susurrantes. Relató como muchos aseguraban escuchar, en la quietud de la noche, el canto de una mujer que invitaba a sumergirse en las aguas.
Pero no era un canto cualquiera, sino uno lleno de lamentos, un reclamo que hacía eco en el viento y que se volvía insoportable para quienes se quedaban a escucharlo. Después del canto, el silencio. Y luego, algo enorme que emergía, un espectro que adoptaba diferentes apariencias, buscando almas para arrastrarlas a las profundidades. Intrigado y aterrado a partes iguales, el joven caminó hacia el lago. El sendero estaba cubierto por un pavimento antiguo, húmedo, con hojas que crujían bajo sus pasos como si quisieran advertirle que regresara. La niebla comenzó a espesarse. Podía ver la vaga silueta de un cisne deslizándose en el agua, pero algo en su forma parecía distorsionado, como si no fuese un ave, sino más bien la sombra de un ave, una ilusión nacida de los lamentos atrapados en la negrura líquida. El silencio se volvió opresivo, hasta que un tenue susurro cortó el aire. Parecía un sollozo débil, prolongado, instalado en la atmósfera con la persistencia de un gemido agónico. El corazón del joven se aceleró. Dio un paso más, y al apoyar el pie en la orilla, el suelo pareció hundirse bajo él, como si el lago quisiera devorarlo. Mientras observaba el agua, creyó distinguir un rostro que emergía en la superficie. Tenía facciones pálidas, más pálidas que la luz lunar, y sus ojos parecían vacíos, dos cuencas grávidas de sufrimiento. Se escuchó un llanto desconsolado, como si miles de almas cantaran al unísono su condena. En ese instante, un helado viento barrió la bruma, y tras un breve pero siniestro golpe de aire, la figura se desvaneció. El joven sintió que su respiración se quedaba atrapada en su garganta, y el pánico se apoderó de él. Sin embargo, la curiosidad seguía empujándolo, como una fuerza maldita que no le dejaba dar marcha atrás. Caminó bordeando el lago, intentando encontrar alguna señal que confirmara la verdad. El viento soplaba sobre los árboles, y las ramas se cernían sobre el agua como garras retorcidas. El sonido del chapoteo suave lo sobresaltó, invitándolo a mirar hacia el centro del lago. Allí, entre la densa oscuridad, creyó divisar dos figuras de la mano, con el agua al cuello, inmóviles. Sus rostros se inclinaban hacia el cielo, en un gesto cargado de una tragedia indescriptible. Eran los dos amantes que, según la historia, jamás encontraron la paz. Se escuchaba, casi imperceptible, el latido de un corazón ajeno al tiempo, quizá el suyo, quizá el de las almas atrapadas. Entonces, uno de ellos giró lentamente la cabeza y abrió los ojos. No deberían tener brillo ni vida, pero en su interior hubo un relámpago rojizo, una furia que parecía devorar toda esperanza. El joven retrocedió con el corazón desbocado. Resbaló en el barro, y el golpe de su caída interrumpió el silencio con un estruendo sordo. Los ojos de la aparición se fijaron en él con un odio tan intenso que las lágrimas comenzaron a brotarle sin control. Sintió en la distancia algo que se movía con rapidez, como un arrastre de cadenas o un aleteo de bestias fantasmales acercándose. Aterrorizado, se incorporó con torpeza y echó a correr sin mirar atrás, incapaz de arrancar de su mente la imagen de esas almas condenadas que lo acechaban con cada paso. Pero las sombras no iban a dejarlo escapar tan fácilmente. Cuanto más corría, más angosta se volvía la vereda, y las ramas parecían alargarse para retenerlo, lacerando su piel. Las luces de la ciudad se veían cada vez más lejanas. Una risa gutural, profunda y cargada de amargura, resonó en el aire, burlándose de su desesperación. En cierto punto, el sendero se dividía, y la niebla era tan densa que apenas podía ver sus propias manos. Quiso gritar pidiendo auxilio, pero su voz se atragantó cuando sintió un aliento gélido rozar su nuca. Un escalofrío le recorrió la espalda, y en medio de la penumbra sintió unos dedos huesudos aferrarse a su hombro. Giró, con los ojos inyectados de pavor, y se encontró cara a cara con un rostro cuyos rasgos se retorcían en un gesto de dolor infinito. Aquella cosa lo contemplaba con la mirada vacía. Se podían escuchar cientos de gemidos, como si surgieran de su interior cada uno de esos amantes fatídicos atrapados en la pena. El joven cayó de rodillas, incapaz de resistirse a la presencia maligna, y una oscuridad densa se apoderó de su vista.
En la profundidad de aquella noche, sintió que su cuerpo cedía, como si lo jalasen desde todos los ángulos, hundiéndolo en el fango, arrastrándolo hacia la orilla sin remedio. El rumor del agua cambió de tono, volviéndose un rugido lejano, un canto mortuorio que lo invitaba a descender. La tierra cedió bajo sus pies, y un cosquilleo helado trepó por sus piernas cuando el agua alcanzó sus rodillas. Un instante después, algo lo empujó con violencia hacia adentro, sumergiéndolo en la negrura absoluta. Bajo la superficie, el silencio era atronador, roto solo por su desesperado intento de encontrar aire. Palpó en la penumbra, pero, en lugar de encontrar salida, sus manos topaban con figuras frías que se manifestaban delante de él. Rostros espectrales con expresiones congeladas, manos que se aferraban a su ropa, uñas mudas que rasgaban la tela para impedirle escapar. Sintió que la cabeza le daba vueltas mientras una sensación de asfixia lo invadía, y en su último vistazo, antes de sucumbir, divisó los ojos rojos de aquella presencia monstruosa que reía sin sonido, burlándose de su destino. La luna siguió brillando sobre la superficie calma del lago, que recuperó de inmediato su quietud. La bruma cubrió el lugar de silencio. Nadie presenció el desenlace, nadie supo que un nuevo desafortunado se había unido a la larga procesión de espíritus atrapados bajo el espejo de agua. Solo el viento, cargado de un aroma a lirios marchitos y promesas rotas, se atrevió a deslizar una última melodía lúgubre por los alrededores de Brujas. Los pobladores, acurrucados en sus hogares, sintieron un soplo helado en sus muros y comprendieron, sin hablarlo, que otra alma había sido arrebatada. Los lamentos se fundieron con el nocturno canto del lago, multiplicando el sufrimiento de quienes, reacios o demasiado curiosos, pusieran un pie en sus orillas. El lago Edmund-de-Water, quieto al mirar de los incautos, permanece como un recordatorio sombrío, no hay salvación para aquellos atrapados en su hechizo. En sus profundidades, el amor desafortunado, la angustia y la venganza se fusionan en un torrente que llama obcecadamente a su próxima víctima. Quien ose mirar fijamente el reflejo turbio bajo la luz de la luna corre el riesgo de ser reclamado por esas sombras que siguen tan vivas en su condena como muertas en la realidad. Al final todo se funde en un rumor que corre en las leyendas locales, nadie vuelve a salir igual después de sumergirse en esas aguas. Tampoco nadie encuentra paz, solo una eternidad de lamentos, de cuerpos pálidos, de manos que gimen desde las profundidades con dedos entumecidos, buscando el próximo latido que quieran robar. Porque Edmund-de-Water no olvida. Y jamás se sacia. Así se sella la historia del lago de los amantes desafortunados. Sin gloria, sin esperanza, sin un rayo de luz que quiebre la maldición que pesa sobre sus aguas. Solo resta el horror, latente e inquebrantable, que con cada anochecer expande sus tentáculos alrededor de Brujas, susurrando una advertencia que pocos escuchan a tiempo y que muchos pagarían con su alma por desconocer. Si te gustó el video, por favor dale me gusta y suscríbete al canal, esto nos ayuda a seguir contando historias. Gracias.